Chini langma wngkha a current ni buduk hai. A buduk twngnwi juri soi soi khe nangwi thangkhai ba, abo light chwngma hai khe chini langmano bo chwna sari kwchwng khlai mano. Phiya ba a buduk soi soi khe nangya hwnkha hwnkhe, abo chini langmano khampro rwui hor phlangwi ses khe bo kwlang thang mano. Am bagwi soi soi borokno chini langmao mannani bagwi chwng ma nainai, ma surinai, ma naituknai. Soi borok phaikha hwnkhe ba chini langma chwnanai, wngya khe ba nwng amo thwiya sak, langma choya sakno kha bisingo khep khep khe twlangwi nwng ma thanai, wngya khe ba nini langma se ses wngwi thanai. Abo wngkha kubui kok. Sobse dami wngkha hwnkhe hik bai baksa mai thansa khe chalaimani. Abo wngkha kubui kok.